salamat, hindi malilimutan. Ating pinagdaanan, ating pinagsamahan. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Noong simula pa lamang, kayo ang naging magulang. Sa aking bawat hakbang, tulong niyo'y tamang daan. Sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging gabay, hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan. Gintong alaala ng ating pagsasama. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Nang ako'y makilala, sikat sa buong madla. Sanggipang karangalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, hinubog ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakabukit hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Salamat, salamat, hindi malilimutan. Ating pinagdaanan, ating RBN Radio Philippines Network. DZRL Batak. DZKI Iriga. DYKB Bacolod. DYKC Cebu. DXKS Surigao. DXKO Cagayan de Oro. DXXX Zamboanga. DXKD Dipolo. DXKT Davao. DXDX General Santos. RBN Radio Philippines Network. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Manoy Wilbert Wisely po, bumabati sa inyong lahat ng isang maligayang Pasko at masaganang bagong taon. Sa pagsilang ng ating Panginoong Hesukristo at sa darating na bagong taon, lagi sanang mangibabaw ang pagmamahalan, pagbibigayan at malasakit natin sa isa't isa. Ang hangad po natin, maibsan ang pangamba ng ating mga kababayan, kaya patuloy kong ipaglalaban. Gamot mo, sagot ko. Muli, ito si Manoy Wilbert Wisely.
and your loved ones. Come to Secret Blend Salon in Ayurveda Spa. Take advantage of our special promo packages and choose any of the following services: haircut, hair rebond, hot oil, hair spa, hair mask, ionic hair treatment, cellophane, hair perming, hair color, manicure with polish, pedicure with polish, oriental whitening hand spa with manicure, oriental whitening foot spa with pedicure, keratin therapy, hot stones massage, tulasi, whole body massage, Gel polish. and facial treatment. Book your appointment today. Come and visit us at Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Main Spa is located at LSC Building in front of Landac Iriga, Gonzales Street, San Francisco, Iriga City. Opens daily 9 a.m. to 7 p.m. Monday to Sunday. For reservation, text or call 0938-652-4510 or call 299-7133. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Naagat ika sa ayam, i-Ravax mo na yan. Nakalmot ikakaupos, i-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services at kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alaga, Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine. $699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, $499 sana. Ang common sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kaya't mayang na. Saan na kita? Sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bawi na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas na, Law Office ni Attorney Ferdinandinho Arani Sayusan. Ngunyan kapaskuhan, sa tahaw kan sa tung kaugmahan, dahil taman lugod malingawan ang tunay na diwa kan Pasko, iyo ang pag-abot kan sa tuyang kagurangnan bilang sarong umboy sa sarsaban. Pinapagirungdong ang pagiging mapagkumbaba, sagkod mapagpasalamat sa gabos na biyayang naresibi sa patapos ng taon. Sa ngaran kan University of Northeastern Philippines asin bilog na pamilya Alfilor sa Iriga City. Ini po si Attorney Pichi Alfilor nagpapaabot ng mahugmang Pasko asin mauswag na bagong taon. An RPN DZKI 132 kHz Radyo Ronda Iriga City nakikisumaro sa pagselebrar nin kapaskuhan ngunya na taon na 2024 na iyuan kamundagan kan sa tuyang amang si Hesu Kristo na magdanay manlugod an pagkamuot pagkasararo asin paugmahan sa enterong kinakbayan. Uya an sa buyang mga sponsors: Christine O. Martinez, Dublin, Ireland; Kevin Anthony O. Martinez, Dublin, Ireland; Mr. and Mrs. Rodrigo and Edita O. Martinez and family, San Nicolas, Iriga City. Diyos mabalos sa inyo gabos. Merry Christmas and a bountiful New Year. This Sunday Mass is being brought to you live through the facilities of RPN DZKI Iriga, direct from Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. For glory to our Lord Almighty, for His divine grace, mercy, and protection for us, through the intercession of Our Lady of Peña Francia, offered by the following Mass sponsors: Captain and Mrs. Ramon and Luz Espacia, Santa Elena Baras, Nabua, Camarines Sur; Mr. and Mrs. Larry and Helen Stein of Nero, Nevada, USA; Gia's Cafe, cozy Italian-inspired cafe that serves coffee, pasta, and gelato;
and home of the original Gelato Gia, located at Apo Drive, Naga City. Vatican Band and RB Tech, owned and managed by Honorable Batek Rita Frente, Barangay Kagawad, Lordesiang, Nabua, Camarines Sur. Erwin J. Villano, Local Government Operations Officer 5, OIC, MLGOO, Nabua, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Junjun and Jocelyn Quiapo and family of USA. FX License Sound, owned and managed by Johnny Scuro, Santiago Old, Nabua, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Andrew and Tita Celebrado and family, Nabua, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Peter Longasa and family, Nabua, Camarines Sur. And Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. To our valued mass sponsors, may the perpetual protection and eternal blessings of the Lord be with us, now and ever. Isang pagbati ng maligayang Pasko mula sa Department of Health, Bicol Center for Health Development. Salubungin ang Pasko ng malusog, masigla at protektado mula sa mga banta ng sakit at injury. Laging tandaan ang malinis na food preparation, kumain ng masustansya, iwasan din ang labis na pag-inom ng alak, huwag gumamit ng ipinagbabawal na paputok, gawin ligtas Christmas. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Isa sa mga dahilan kung bakit nabubuo ang katarata at glaucoma ay dahil sobrang pagbabad sa araw. Nagdudulot ito ng pinsala sa mata. Sa iBerry, protektado ka para maiwasan ang pagkaroon ng katarata, glaucoma, mga alapaap sa mata at malabo na paningin. Ako po ay si Rinaldo, meron po akong katarata. So nag-alala po ako, natakot dahil sa problema ng mata ko. Narinig ko po yung iBerry, sinubukan ko po at maganda po ang naging resulta. Madalas kasi ang pamumula ng mata ko sobrang kati. Dahil sa iBerry, naibsan po yung kati at nawala yung pamumula. So lifetime ko na po siyang gagamitin. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury Drug at sa inyong suking butika. Ginhawa sa inyong mga mata sa presyong pangkaibigan. 17 pesos sa isang kapsul. Mga karonda, madangog na sa programa Barreta Asin Platica ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Mga tugang, Diyos marhay na aga po sa Sendo Gabos. At sa 21 na kita kan bulan na Disyembre, aldaw po kita nin Sabado. Malipot ang panahon. Dahil pag-araray na hahali ang share line. Saka LPE, duman sa parting Mindanao. Kayang low pressure area. Tapos ining Doros Amihan. Subanggi talagang namatangaan. So Christmas party ka na kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas duman po sa siyudad Canaga. Ka 50 dapat bunggamang kuta. Kaya lang medyo magakorokon yan. Anong nangyayari sa KBP? Sa ibang mga miyembros dahil nag-aaratinder.
Di nga ni sa ringkonada, igwang sarong istasyon digdi na, dahil man lamang ning nagrepresentar. Pero nagkakabarangaan na KBP ngunya na mga panahon na mayong marhay na eribahan. Pero majority pa man giraray. Surayaon duman ng mga radio station, ng mga empleyado kanla lambang istasyon. AM/FM rayaon po duman sa Villa Cáceres, Kasubanggi. Mas maray-ray pangani dakan sarong taon ta garo igwang pagugom. Dating Congressman Sal Portuno, pero ngunyan sabi ninda mayo da ang politiko. Alaga da ni sponsor si Noel de Luna, kandidato. Kaya kunyan ini non-political activity kan KBP ay pambihira. Pati magparabaro banggiton, pati mga politiko sa araw kaya na okasyon kung talagang non-political. Pambihira niya ako. Daw ano talagang organisasyon, grupo. Minsan dahil nagkakasararong gayo. Pirmi pong may ano yan, sabi nga ni Kayan, pagkakabaranga. Dawa majority, gusto man. Pero pigpaparasabi kaya ngaya non-political ang problema. So ibang mga radio station, political station. Yan po ang katotohanan dyan. Kaya para sabihin non-political. Siyempre, sa mga istasyonin politiko, dahil gayo dyan para aratindiran iba. Tapos, kung igwapang dahil pagkakairintindihan ang management kan sarong istasyon, laban duman sa sarong man na manager. O general manager, yan po ang problema dyan. Gustong magkasararo, pag-abot digdi sa mga arog po kay ning organisasyon, magpaarog nin toltol ang mga opisyal kan KBP. Nganing, kumbaga, dakul an magkunyan magiging aktibo. Dakul an maging aktibo sa organisasyon. Dakul an magpartisipar. Minsan kaya, siyempre kung ang sarong radio station, kaya ay iba pati ang rason man, kaniba mga reporter, announcer, ayaw man yung KBP yan. Parang wartan, sana ngayon mga miyembros pambihira. Ayan ang masakit kung ginagaramit sanan mga miyembros para magdilihin siya ang mga opisyal ay bagay dahil nakwen mga lasta Unip High School Batch 87 iyo po yan ang pinuunan kaya kumbaga nagkasuruhayan. Pagabot kaya sa money matters, pag may kwarta na, yaw na po dyan ang problema. Saro yan sa depig kakairintindihan ka na organisasyon. Pag igwa dyan kumbaga sinusurolo. Ang kwarta kan iba pong mga opisyal. Hindi sanaan nakikinabang. Dapat kaya, sabi nga ni Kian, kung may blessings, share your blessings. Kung kamuna nga ang mga marhay na ang buhay, tapos dahil pa kamo tataw maghiras sa kapwa. Yan pong Pasko, dapat arog kayan, ipamati taan espiritu kan kapaskuhan na kumbaga kung igwaman sa nakita, ay tapag imutan ang kapwa ta na mga naghihikahos sa buhay. Sabi nga ni Ken, hirasan taman kung igwaman sa nakitang surosobra.
minsan digdi po sa kinaaban araw kayan ang buhay. Parehas yan kan mga batch reunion. Kung minsan baga pasirikatan at mga oro igwaho na, iyo pang perming nakakaguda sa organisasyon kung ito bagang an ibangani sige ang tao, okay lang yan. Kaya lang kung minsan garo pasikat man an iba. Talagang an organisasyon gustong makatabang duman sa mga pag-iriba. Kumbaga, kung may nakukuha ang grupo, ihiras. So, tamang banga-banga. Sabi ni Soy Kapitan, banga-banga sana. Si Soy Kapitan, pagdayan nauyon sa banga-banga, kunday mahirasan, minsan nagmumuto-muto. Digdi po sa kinaaban ay dahil na magpraisip sa pag-iriba, pag kumbaga igwaman. May kasabihan nga ni ibaga, destiny. Kung ano sa imong destinasyon na itinawdig di sa kinaaban, kan kagurangnan, akuon mo. Na bukal sa imong buot. Dawa pinaano, dawa ano ang gibuhon tapo digdi sa kinaaban. Mientras na kita nabubuhay kung talagang iyon ang destinasyon niya to, mayo kita magiginibo. Sabi kan iba, kapalaran. Ano tayan? Arog kaya na nitinao sa imong buhay. Kung puro parehas na sa mayaman, digdi sa kinaaban, makwarta, mayo ng pagtubod na gayo sa kagurangnan, yan ang maobserbaran nindo. Mamamatean na, minsan baga, pag may kwarta, ka mga pudiroso na. Kulang na nga ng pagtubod sa Diyos, ang tinutubod, kwarta. Minsan, iyo po yan ang dapat maintindihan kan kapwa niya to. Na sa tuyang buhay digdi sa kinaaban, pansamantala. Kung so kagurangnan nga ni humildi, pinangaki sa sabsaban, tapos binalukat ang kinaaban sa kasaalan. Kita pa daw ng mga simpleng tao sana. Daw nga ni arog ka ini kadakol uminaging kalamidad pero masuripot po ang kagurangnan. Kakakuabag ako, naghihingo ang tao. Sabi nga ni kan ibang nakaulay ko, nasa tao ang gawa, nasa Diyos ang awa. Kung di ka man maghiro talaga, ngunya na panahon ay matios ka. Tapos makakaisip ka nin maraot, kung habo mong magpagal, iba ang gigibuhon mo. Ngunyan, masakit na po ang buhay. Pag abot sa presyo kan mga barakalon, grabe na baga ka mga mahal. Maski nga na, di ba mga disweldo, nag-aarangal. Kadakol po ngunyan kan mga, kumbaga, graduado, pasado, mayo man mga trabahong tul-tul, digdi sa Nasyon Pilipinas. Saro pa sa nakapaproblema digdian, review center. Pag nagre-review, kadakol ipinapasar, kadakol nakakapasar. Siyempre, pero may halo ng anomalian, exam.
kan panahon po bakong arog kayan an dalagan kan mga board exam. Waday ka ito nag-re-review. Pwede ka man makapasar. Saka bakong rason na ngaya dapat mag-review ta kunday ngaya mayo man kayan patakaran ang Professional Regulations Commission ang PRC na kunday mag-review dahil na maka-exam sa board exam an minsan kaya nasa sa tuya man kumbaga grabe ang pagtubod ta sa mga review center na pag nagbayad kita ng review center makakapasar kita kaya yun po ang nangyayari grabe ang gastos. Pag nakapasar na, maayo man mga trabaho. Dapat iyo po yan ang tauan atensyon kan sa tuyang gobyerno. Kadigdi sa nasyon Pilipinas, kadakol kan mga graduado, mga pasado. Ngaya, registered criminologist. Pero kung maayo kang bakir, masakit. Ngaya, LPT, licensure professional teacher. Kumbaga, licensed professional teacher an hapot license ka man ngani mayo dai mo man apply so sa imong pinagtapusan nagparagastos so sa imong magurang ano ang nangyari sa buhay mo ngunyan standby nakadakol po kan mga graduado pasado mayong mga trabaho ta ani ba pati maartiman gusto ninda so kumbaga, regular tulos ay masakit ngunyan pong panahon. Sa inman na sulukan ring kunada, asing Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asing platika ni Philip Baracena. Kaya para sa sako po, dapat unika pasado, graduado sa sarong kurso, dahil magpara-inarti. Ano ba, halos harabo ng mag-trabaho, magtanom. Kaya bagaan kampanya kan gobyerno ngunyan. Food security. Food sustainability. Kung mayo manin mga paratanom na, mayo nang mag-uma, paano masusustiniran ang agrikultura, ang pagbuhay kan mga parauma? Ang gusto kaya, puro, ang isip kan iba, puro gusto, white collar job. Samantalang sa ibang aning nasyon ang mga paratanom, paraoma, asinsado, padaba kan gobyerno. Tapos bakong barato na pag-abot kan aranihan, binabakal barato ang paroy. So bagas mahal, tapos sigan import, dahil managbababaan presyo kan bagas, digdi po sa satuyang nasyon, dyan ka mangalas. Dapat pinalaog na ang mga imported na bagas, magbarato na ang presyo kan bagas. Kumbaga pigpa para dilihin siyan po, bako sana kan ibang mga yaon sa gobyerno. Hindi pati ang mga negosyanting kakutsaba, digdi sa sabing rice cartel, rice smuggling. Bastante an anita ma-import kalukuhan baga tapos kita nga ni kung minsan karon nag-i-export manin bagas anong kalukuhan kan gobyerno ta at ang nag-i-import kita nag-i-export man dapat susadiri ta mismo kumbaga yutan asikasuhon i-prioridad yan po ang katotohanan dyan na sagko day napapakarahay ang pasistema sa Department of Agriculture. Ang mga parauma niya to day makakaangat sa indang buhay. Pagpapara sabihon, bangon Pilipinas, ay daw, nakahigdaan Pilipinas? Day mambaga.
napuruhay man ang mga tao sa Pilipinas. Kaya lang kadakol kan tios, majority. Ang mayaman, nagkapira, ang iba, kurakot. Lalong-lalo na po ang ibang mga politiko. Nananalasa baga, abang gagayon kan mga auto, kadakol na, paribay-ribay nin bihikulo, konsweldo man lang ninda, limbawa, mayor, konsweldo man lang ninda naasahan, garo day man yan makakabakal nin mga autong ka mga mamahalon. Tapos mga pagsasadiri na kadakol na kan mga na a-acquire na pagsasadiri. Tapos sagin mahigpit nga salin. Dakon napapaano ta daiman kumbaga ang salin sagin-sagin sana salto. So ining pinagsasabing statement of assets, liabilities and net worth. Ano ba, dahil man nagdideklara yan ng tultul, lalong-lalo na po ang ibang mga politiko, pag abot sa salin, ay indaman sana. Maray pa ang mga simpleng empleyado, dahil nakakalusot sa gobyerno. O, tataasan ang sweldo, pero kakaltasan man kan withholding tax. Sabi nga ni kaniba po mga empleyado kan gobyerno, ngaya gobyerno maloko. Ini isa nang sa SRI na ini kan mga paratukdo niya to sa pampublikong eskwelahan. Pagabot da kan iniro, tatabtaba na naman ang sendang sweldo, hamak mo sana yan. Ugmahon, dikit na panahon, sarong bulan. Tatawanin 20 mil sa mga paratokdo sa pampublikong eskwelahan digdi sa Nasyon Pilipinas sa kadakol ba kan mga paratokdo. Pagabot kan inero, tatabtaba na. So, kumbaga, babawaso na gayon. So, withholding tax. Kaya minsan, kumbaga, pakonsuelo di bobo sa naman na ninaabot po kan ibang mga empleyado kan gobyerno. Sa indang mga ngayon, nare-receiving increase. Actually, ini pong mga public school teachers sa Pilipinas ay maninda na mamatian pa ang paglangkaw talaga kan sendang sweldo ta staggered rate ta dikit-dikit ay man may tapos sinasabi nga niya bagang by trans ani nga first trans so arog sa nga kay ni an itatao kan gobyerno. Kadakol pong programan sa tuyang gobyerno ang budget trilyon ang hapot. Sa inma para kuha nin kwartaan gobyerno. Nag-i-exister baga po ang gobyerno Pilipinas dahil sa utang sa ibang nasyon. Dagmang na baga ang utang kan Pilipinas. Bako na sa nanganing bilyon, trilyon. Imagine, nagpaparadagdag. Away sa yan nagiging presidente. Sige, ang dagdag kan utang. Kitang mga Pilipino, kumbaga, pinangutang na. May mga binabayadan na kita. Sabi nga ni kaniba, dahil panganing nga pinapangakian niba, igwa ng utang, digdi sa Pilipinas. Ay, santisima ang buhay tayo ni. Nalagad, so, inutangan, ang nakikinabang, nagkapira sa naman. Maray, kung sa mga inutangan ka Nasyon Pilipinas, iniheras man lamang duman sa mga talagang nagtitios ng mga kababayan niya to. Yun yung sinasabing vulnerable sector. So, sabing nasa laylayan. Kaya minsan mamundo pagparaisipon ang buhay kan mga Pilipino. Grabe ang hinguha, pero pag abot sa
itong mamatian ninda na talagang nakikinabang ang mga Pilipino sa mga inutangan kan Pilipinas nagkapira sa naman. Ngayon, antes po kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga hanap buhay. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa laon. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa dumit matcha. Hello Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit matcha. Hello Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo, Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extracts as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ahoy! Kidney Care time! Sir, ano pong masasabi niyo sa Kidney Care? Ala bilang inhinyero, napaka-busy ko sa trabaho. Aha. Sa pagod ko minsan, tumaas BP ko. Sumasakit na aking tagiliran, nahihirapan ako umihi, naisipan ko mag-kidney care. Okay, so kumusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care?
Magandang pakiramdam ko, maayos na pag-ihi ko dahil sa Kidney Care. Salamat sa Kidney Care. You care? We care. Kidney Care. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Iguana kitang 36 minutos. Makalampas na alas 7 nin pagkaaga. Ana oras man pala ni Pambihira. Ana AAGF Game Farm, San Juan, Iriga City. Pero po ini sa mga sponsor niya to sa Misa di Aguinaldo. Kasudma pag-agi mi dyan sa spillway sa Barangay San Jose, digdi po sa Siyudad kan Iriga. Grabe ang sulog kan tubig. Kumbaga nag-apaw na sa tubig sa spillway, kaya sa mga light vehicle dahil na po nakakaaragi kasudma. Ini po ang problema digdi po sa Rinconada area na sagkod ngunyan mayo pang nagiginibong detour ang DPWH 5th Engineering District and Camarines Sur. Garo pinagtsatsagaan na sana po kan mga motorista na yan mag-agi sa spillway sa Barangay San Jose, digdi po sa Siyudad kan Iriga. Na dapat ko ta tumar parte magtaunin aksyon ang DPWH 5th Engineering District and Camarines Sur sa pagi ni District Engineer Leopoldo Barela na hidalio na magkaigwanin detour digdi po sa Barangay San Agustin na perwisyong dakula sa mga motorista. Tapos nanganaan panin gasolina, krudo. Libot bagang marhay kung minsan ang agitan iba. Dahil na nag-aagi dyan sa spillway sa San Jose, digdi po sa Siyudad kan Iriga, kundi dumana mismo sa diversion sa Banwaan kan Nabwa. Di ba nga ni, digdi na sa may San Isidro, naagi dyan sa Kanto, dumana naluwas sa Ocampo. Hamak mong biyahe po yan. Grabe po baga, ang perwisyo sa mga motorista na mga taga-digdi po sa Rinconada area, tapos sa mga minaagi-digdi. Sabi nga ni ka na sarong mga kandidatong konsyal kan Iriga, sa grupo kan Reforma, pabasulon pang kan DPWH sumakano na mayong kabilya, kalukuhan ngayon. Mayo dang kabilyaan tulay dyan sa ano yan, Waras sa San Agustin, digdi po sa Iriga. Gibudakan mga kano ay pambihira. So kano maggibunin arog kayan. Garo raso na sa naman po yan, alibay. Yung pang nasautan so Amerikano. Samantalang so budget nga kayan, so igwa nga yung budget na pinagtao si dating Congressman Sal Fortuno dyan para sa repair. Kain nga so kabilya dinara. Baka nga binugtakan sa nayanin kawayan sa Erarong. Kaya iinatong kan sulog kan tubig. Kan katotohanan po dyan, kung dapig para hero, so struktura, kan tulay, so pundasyon, kaya man po ito basta magagaba tulos. Para hero baga kaya, alos hilingon mo ang eraro, mayo na sa pundasyon, kan tulay. Kaya nagaba, siyempre, kumbaga mayo ng gayong sarig. Piggigibuhan ko ta ni na baga so shoulder na ibubugtak duman sa tulay.
digdi po nagpapahiling na gibo kaya kan mga Pilipino. Kung ikukumpara sa ibang nasyon, harayong marhayan kaya ta na maggibo nin tol-tol na mga tinampo, pero pag abot sa kalidad kan ginibuhan, paralpak baga ta, grabe po ang korupsyon. Yan po ang katotohanan dyan. Na kung dahi man pagparakurakuton ang kwarta, kumbaga pag abot sa program of work, sunod doon, so tamang-taman nyo kan pakagibo. Kaya pagtipi doon ang proyekto ay haloy man na magkaraot po maski ang tinampo sa kantulay digdi sa tuyang nasyon. So mga gibo nga ni kan panahon dyan nga ni sa Santiago an tulay kan barit sagkod ngunyan dahil mambaga nagagaba pa. Pero ang tubig yan mas makusog ang sulog kaysa digdi sa waras. Kaya ini po ang makangalas ta ano ta arog kayan ang ginigiribo. Ito kan panahon po ang mga tinampo haloy magkaraot kunyan na madali o na rauton pigpa para turuklap baga mga tultol pa man matagas pa ang pakasimento dahil pamanggaratak wasa kwarta ang hinahabol budgetan nangunyan pala ng duration kan pakagibukan mga tinampo kunyan sana 5 taon. Pag-abot nin 5 taon, babadgetan naman, gagabaon na naman. Maski dahil pa man pwedeng gabaonan mga tinampo. Yan po, kumbaga napupugrot ang kwarta, napupugrot ang gobyerno. Sa mga arog po kayo ng sistema, arog kayo ng mga patrabaho. Na imbis pakarhayon, ang pakagibo kan mga estruktura, ang pakagibo kan tulay, kan tinampo, tigpa para kurakot ang pundo. Ang nakikinabang kung minsan, itong, di ba, politiko, tapig paparahagadan ng kontratista. So, kontratista man, siyempre, madilihin siya man. Kung nahagadan pa kan DPWH, pag uminagi dyan, ng mga nag-i-implementar kan proyekto, kasi ino na sa naman talaga ang matatada sa budget. Kaya arog po kayan ang nangyayari kan mga patinampo, tulay, digdi sa tuyang nasyon. Diyan sana sa Pawili, kaya ito may mga bakal pa sa tulay dyan, gibukan hapon, ginaraba sana, pigribayan, panibagong tulay, napot dyan, napasayin itong mga bakal na itong mga durable. Kumbaga, grabe so ginastos ka ito kan sa tuyang gobyerno para sa na magibuhanin na tulay ang Pawili kan panahon, tapos may mga bakal pa ito na nagtitindikan tulay. Kung minsan kadakol po kan mga dahil pa man pwedeng garabaon, pagpaparagaraba na kaya digdi sa tuyang lugar. Ito sanang opisina kan DPWH 5th Engineering District kan Camarines or tultul pa man. Kinalot, may budget dang 90 million, sagkod ganyan, dahil natatapos ang proyekto dyan po sa opisina kan DPWH 5th Engineering District kan Camarines Sur. Ang budget 90 million. Imagine kung yan ipinatinampo na, ipinagibo na ng tulay. Tapos abang rarahay kan buhay kan mga engineer sa DPWH. Abang gagayon kan mga auto. Kunday pagparatabtaban ang programa kan sa tuyang gobyerno, mga proyekto. Tultul man gayud ang magkakaharaman po.
po ang katotohanan dyan. Grabe kaya ang gunting sa mga proyekto. Kaya ang nagkakaharaman man, malasado. Sa inman na sulukan Rinconada, Asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta Asin Platica ni Philip Baracena. Inisa lang dyan po sa 1st District kan Camarines Sur. Haluin na bagan mga reblocking na yan dyan. Di natatapos. Nayupan nagkakausanin pagkagurumo kan bulos kan trapiko na piperwisyo ang mga motorista aling Metro Manila, pasiring digdi sa Bicol, vice versa. Anong nangyayari dyan? Dahil matapos-tapos ang mga reblocking na yan. Nangangahulugan, dakulan pundo, tasigan pa trabaho. Isay ang binabasol kan sa tuyang mga kababayan na napiperwisyo sa sendang biyahe. So mga nag-implementar kan na proyekto, so mga nagpapatinampo, yun po bagan mga binabasol. Bako man ngayang mga malasadon, pakagibo, pwedeng dahil man nagpararasay ang tinampo di sa parting lupi. Yan nga sa Cam Norte, man. Na yan marasay basta, kung tol-tol ang pakatrabaho. Kadakol na nga ning ginigibong paagi, ang DPWH sa nga ning dahil magpararasay ang daga. Nakol baga, binubugta kanin mga slope protection. Hindi ko na slope protection, baga na kung sa taramon digdi sa Rinconada, pig para turutap ilan sana. Ay talagang bako yan slope protection. Kumbaga, imbis makatabang na dahil magparasay ang daga, para gura-gura sana, tinapal-tapalan ng dikit na simento, tapos gapo, okay na. Kaya nangyayari bagat, pag igwang makusog na pag-uran, binarasay sana ang tinamputa, bakong tultulan mga pakatrabaho, para mas sana, mahiling na may proyekto, na ginibo, pambihirang buhay tayo sa Pilipinas. Mga dapat lugod i-priority na dapat gibuhon kan sa tuyang gobyerno, iyong pinapabarayaan. Ang pina-priority, so dahil man dapat dahil man makikinabang ang tao, sindasa na ang makikinabang, nagkapira, so kadaklan dahil man pakinabang. An opisina sa nangyang kan DPWH 5th Engineering District kan Camarines Sur, tol-tol pa man so dating opisina. Pili kaya so nagpatrabaho, bakong kumbaga gustong halianin pangaran sa mga politikong nakakonsigir kan proyekto. Yan po ang katotohanan dyan, ribayan nga, ibugtak ang lapida kan congressman na ini di sa Rinconada. Aning mahiling na may nagkakaharaman man sinda kunwari. Aliyon yan, lapida kan mga nagpagibo kay ning inot. Amak mong mga kalukuhan yan. Bubugta kanin pagkadro na kulang lapida, nakabugtak victory. Pero baga, sinda nagtrayumpong gayo sa nagtrayumpo sa korupsyon. Kontrol tulan sana, minister pagpararaoton, ribayan ang pangaran, nanday man kaipuhan, dapat nga na nibugtak dyan, this is where your taxes go, bakong mga lapida kan mga politiko, makabubuisit baga, taan pigpaparagarastos po dyan, kwarta kan mga Pilipino, kan mga namamanwaan, buwis, bako man yan na sindaan dapat ibugtak dyan sa proyekto. Tapos pag ma-eleksyon,
kung ano-ano na sa ng mga pakulo, pakonsuelo di bobo sa mga taga-Ringgonadan pigpaparagiribo. Yung mga dapat pakarhayon, arog kan tinampo, kan tulay, pinapabarayaan, ay pambihira o. Yan sa nang pasakaw to balatan. Bilyon bagan budget dyan, sagkod ngon yan, ay pa man natatapos daan proyekto ta. Igwa mga bukid na dapat patagon pa. Alagad kung nagkakwari, abang ririkas. Pero yan na tinitinampo, halo yun. Napunggalon ang bukid ay pambihirang buhay tayo ni. Mas madali ang dilin siya sa kwari. Sa tinampo, haloy-haloy kaya ngayon, kumbaga, siyempre dahil man maparabutas din kwartan gobyerno, di patapos sa proyekto. Haloy na po bagaan, pasakaw to balatan na yan, ipapailing sa picture, abang gayon, kaya, tapos igwadang Camarines Sur Expressway, hain! Ang Camarines Sur Expressway yan, paanong maging Camarines Sur Expressway, dyan nga ni sa Lopi, sa First District, sagkod gunyan, abaalaan, dalagan kan mga bihikulo. Ako mas bensido pa ako sa parting norte, kan Pilipinas. Talagang ang tinampo duman, magagayon. Bakong arog po digdi sa Rion kan Bicol, kadakol pigpapara budget digdi sa Satuya. O inisa ng mga flood control na ini, bilyon ang binubutasan na kwarta kan gobyerno. O ano tapig paparabaha na lugod ang Bicol. Waza bako umantultul ang mga pakatrabaho po kan mga nag-i-implementar kan proyekto, pati ang mga kontraktor. Para derelinsyahan sa naan proyekto. Kaya arog po kaya ang nangyayari. Kaya pa kung sabihon na come sure pa kung Camarines Sur Expressway. Come sure yaon permidigdi. And corruption. Tapos ipapailing pa sa mga award kuno na pangduwada sa wealthiest province and Camarines Sur ay pambira. Daman sa nagayodan mga wealthiest na mga nasa puder. Nga ni pagpara otoon ang mga taga-probinsya nin Camarines Sur kan mga politikong ini. Pag natutuyawan, aranggot ay pambira. Gusto pagpara umawon sana kan magibunin ng kapalpakan. Hindi ka mong pagpara umawon, awarde, kung tol-tol ang ginigibo, nahiling talaga ang pag-asinso, progreso kan Camarines Sur, karug-arug ba lamang kita duman sa Sursugun. Karayo na bagang marhay ang Camarines Sur sa ibang probinsya, digdi po sa Rion kan Bicol, pinakadakulang probinsya. Sayang kan umbaga pagiging pinakadakulang probinsya kan Camarines Sur sa Rion kan Bicol. Nadaay man napapakarhay ang mga programa kan sa tuyang gobyerno. Daay man na mayo man gayong nahiling na pag-asenso ang Camarines Sur. Ang nag-aasenso sana so ibang nagkakapot kan Camarines Sur. Nagsuya na bagang mga pagparamasdan kung minsan. Pag tinuturuyaw, magkakaaranggot, perikon. Hindi man kamo pwedeng pagparaumawon. Kumbaga, an ibang mga gibunindo, bako man ka umaw-umaw. Magdiyan ka mo sa probinsya kan Sursugun, yung bagaan maahiling mong talaga magayon ang mga tinampo, pati ang mga proyekto. Kita man, digdi sa Camarines Sur, nagpaparalakbang ang tinampo, pero rulubak. Mala, so, paghali digdi sa, agdangan baaw, abot duman sa banwaan ka na pili, dyan sa,
Abang hiwas na kan tinampo pero an paka-espalto mahiwason. Tapos mahiling mo pag nagdadalaga na auto nag-aalon-alon. Sabi nga ni kan kaibahan kong mga nakalunad duman sa Pilcab. Ay ano na ngayang tinampo ini? Nag-uusa-usa baga ngayon auto. Diyan, naririsa po kung anong klase ang paka-espalto, paka-semento, gurul-gudol. Kung tul-tul ang pakatrabaho kayan, andalagan kan auto, kumbaga tuninong. Ang tinampo, nag-aaralon-alon ang paka-espalto. Bang hiwas, may yung problema, mahiwas na ko ta. Kung arog man kaya ng paka-trabaho. Tulon man lamang ang paka-trabaho, bakong para mas sanaan ginibuhan, mahiling mahiwas na yan tinampo pag abot digdi sa Rinconada area. Di nga ni, sa siyudad kan Iriga, nagtuturukal ng espalto. O, ang mga kunyang baga digdi, shoulder kan tinampo, sagkod ngunya, dahil nagkakatarapos-tapos. Tapos, ang mga drainage, puro tol. Saro po yan sa kausakan baha. Yan iba ang drainage, pag tinatrabaho ka na ibang, o kan mga kontratista, pinubugta kanin sa dit na culvert. Ay, anong mangyayari kan kunya na yan, drainage, kung arog ka yan, maray pa yan i-open ang drainage pag arog po kayan ang dalagan na pasil linigan. Inigiribo kaya ninda, tinatarahoban na hindi mahiling kung anong klase, so ginibo sa irarum. Yan po ang katotohanan dyan. Tapos, dahil mahiling kung anong klase so pakasimento na tinipid. Ay, pambihirang buhay tayo ni. Bareta Asin Platica ni Philip Baracena. Pero antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang dami. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, good pa lumit man siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. Right for blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumit man siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap.
Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilyang protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling yung sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom, use. puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. My idea of a perfect Christmas. May the closeness of friends, the comfort of home, and the unity of our nation renew your spirit this festive season. Merry Christmas and a bountiful New Year to one and all. This Christmas message is being brought to us by the following sponsors. Honorable Salvio Fortuno Jr., Vice Governor, Province of Camarines Sur. Igel Regino S. Rivina Jr., National Protocol Officer and Regional Vice Governor, Eagle Year 2024, Incoming Regional Governor, Eagle Year 2025, Bicol Eagles Region, the Fraternal Order of Eagles, Philippine Eagles. Iriga City Councilor Jesse De Villa Bonite Jr. and Family, Engineer Aris Hermoso, Chief Quality Assurance Section and District Public Information Officer, DPWH Camarines Sur, 5th District Engineering Office, Santa Teresita, Baaw, Camarines Sur. Ma'am Jinky Ani Villarreal and Family, Husband Danilo I. Villarreal and son Daniel A. Villarreal of DepEd Regional Office Number 5, Rawis,
Office, Legazpi City. Engineer Wilfredo O. Buxit, General Manager, Casureco 3, San Isidro, Iriga City. Mr. and Mrs. Leo Dato and family of San Jose, Iriga City. Barangay Kagawad Eugene Martinez Bagapuro and family of San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Leo B. Sarmento and family of Santo Domingo, Iriga City. Ma'am Miyam Ibarreta or Beta Saavedra and her sons AC, Wawi, and baby Daniel of San Vicente Sur, Iriga City. Ma'am Sol Monge Sardan and family of San Agustin, Iriga City. Dr. Jess and Ma'am Cristina Naldo of Super Life STC 30. Mr. and Mrs. Giles Henderson Brown of Emerald Street, Zone 1, San Nicolas, Iriga City. Former Mayor Margie Moran Aguinillo and family of Santa Clara, Buhi, Camarines Sur, and Buracan Sariles, located at PNR site San Francisco, Iriga City, owned and managed by Miss Joanne Marie G. Vera in Jane Seafoods, stall number 37, Iriga City Public Market, owned and managed by Mrs. Jane G. Vera. Merry Christmas to one and all. Greetings coming from Honorable Vincent Boyet Nagrampa, Punong Barangay San Vicente Sur, Iriga City. Architect Sopronio Sani B. Maestrado, San Roque, Iriga City. Jose Manrique Oralio, San Isidro, Iriga City. Jerry Navarez, Chief Plant Transportation Office, Ligao City, Albay. Mr. and Mrs. Amormillo R. Agaw and family, San Agustin, Iriga City. Nakings Fall Water Repelling Station, Zone 2 National Highway, and front San Isidro Elementary School, Iriga City. Owned and managed by Ani Barasina and Puli Bagapuro. Maugmatan sa baton ang pag-abot kan sa tuyang kagurangnan. Anuman ang kadepesila na sa tong inagihan, perming magsarig sa mahal na kaglalang. Pamaskong mensahe, hali sa minasunod. Retired Police Brigadier General Jerry Fornalisa Biaris and family, Nabwa, Camarines Sur. Retired Police Brigadier General Elmer Mora and family, Camarines Sur Police Provincial Office, Police Colonel Virgilio Olalia Jr., Provincial Director. Honorable Judge Timoteo Panga Jr., RTC Branch 59 and Branch 60, Iriga City. Attorney Maharlika Ramon Waferina II, City Administrator, LGU, Iriga City. Nabwa Municipal Police Station, Nabwa, Camarines Sur, Police Lieutenant Colonel Lidil Forahil, Officer in Charge. Borromeo Law Office, San Isidro, Iriga City, care of Attorney Rico Borromeo. Mr. Carlo Batalia, former board member, Camarines Sur. Police Lieutenant Anora Silva Ortega, Operation Officer, Nabwa Municipal Police Station, Nabwa, Camarines Sur. Honorable Rodolfo Pong Ramos, Municipal Councilor, Batu, Camarines Sur. Bureau of Fire Protection, Iriga City Fire Station, headed by Fire Chief Inspector Junjen Novela, City Fire Marshal. SFO 4, Dexter Prades, Officer in Charge, Nabwa Fire Station, Nabwa, Camarines Sur. Police Colonel Ruben Dalit Padua Jr., Philippine National Police Academy, Silang, Cavite. Pasacao Municipal Police Station, Pasacao, Camarines Sur, headed by Police Major Andrew Alcomendas, Officer in Charge. Intel Operatives of Nabwa Municipal Police Station. PSMS Salvador Ampungan Jr. and family, Santo Domingo, Iriga City. Iriga City Police Station, Intel Operatives. Retired Fire Senior Superintendent Lorenzo Reliosa Jr. and family, Iriga City. Fire Inspector Geoffrey M. Barasina, Acting Municipal Fire Marshal, Bureau of Fire Protection, Baao, Camarines Sur. Honorable J.M. Amoroso Grimaldo, City Councilor, Iriga City. Punong Barangay Eduardo Di Maywat and family, Perpetual Health, Iriga City. Eva Wogan and family, Santo Domingo, Iriga City.
Mr. and Mrs. Roger and Lilibet Bagalaksa and family, San Francisco, Iriga City. Emmanuel Altesa and family, Santiago, Iriga City. Emilio Theo V. Dimabayaw, San Isidro, Iriga City. And Mr. and Mrs. Mark Roger and Julie Ann Enriquez and family, San Francisco, Nabua, Camarines Sur. Merry Christmas and a prosperous New Year! Merry Christmas! Wishing your holiday season be filled with the sparkles of joy and love. Merry Christmas to you and your family. Christmas message from Ngo and Sons Trading, San Roque, Iriga City. Masuso Spring Resort, Pool 2, San Isidro, Iriga City, owned and managed by Boboy and Milet Robles Moralio. Iriga Shell House, J.T. Reyes Salon, San Nicolas, Iriga City, care of George Reyes. Zion Castel Hotel and Reception Hall, San Isidro, Iriga City, care of City Councilor Melnan Daday Robles Moralio. Iriga Joe Hardware and Auto Supply, San Miguel, Iriga City. Hoop Life Sports Apparel, San Isidro, Iriga City, care of Anjo and Cindy Robles Moralio. Iriga Metal Forming, San Jose, Iriga City. Egay Catering Service, San Nicolas, Iriga City, care of Egay Singh. AMC Calieja Upholstery Supply and Repair Shop, San Miguel, Iriga City, care of Engineer and Mrs. Antonio Maria Calieja. Multi-brand distributor, San Roque, Iriga City, care of Richard Bunacua. All-in-one convenience store, grocery and payment center in front of Iriga Central School, San Nicolas, Iriga City. They also sell milk tea, fruit soda, iced coffee, and student meal at very affordable prices. VetZone Animal Clinic, door number 3, Benito Ho Building, Maharlika Highway, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Renel and Catherine Ibareta Capalos, Santo Domingo, Iriga City. Janet Hapa Ibuenga, Branch Head, SSS, Iriga City. Miss Maridel Verosa, Head, Office of the City Social Welfare and Development, Iriga City. City Disaster Risk Reduction and Management Office, Iriga City, care of Jas Botor. City Budget Office, Iriga City, care of Mrs. Marlene Velasquez Portella, City Budget Officer. Mr. and Mrs. Salvador and Arlene Espares and family, San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur. Mrs. Cristal Villa and family, San Nicolas, Iriga City. Office of the City Engineer, Iriga City, care of Engineer Eddie Belmonte. Architect and Mrs. Jan Christian Limayuat, San Nicolas, Iriga City. Engineer Chito De Veridico and family, Santiago Yang, Nabua, Camarines Sur. Mr. Pashis Singh and Engineer Roger Surilia Dasa, licensed civil engineer, real estate broker and real estate appraiser, San Jose, Nabua, Camarines Sur. Cell phone numbers 0998-990-5521. Merry Christmas and a bountiful New Year! Ang simbolo nin Pasko, bakusan ng mga material na regalo, kundi ang pagresibikan sa tuyang paratubos, pagheras, kan mga biyaya, asin pagpapatawad. Sarong mensahe halis sa mga minasunod. Superlab STC30 Stem Cell Therapy. Distributors, Dr. Jess and Ma'am Cristina Naldo, Dan and Sonia Lau, Don Nohara, Wainako, Ray and Sweetie Rusin, Maritas Naldo, and Ariel Abanyo. Ma'am Rodora Velasco Montañez and family of Del Rosario, Banao, Iriga City. Honorable Roben Biariz, 3rd Municipal Councilor, Nabua, Camarines Sur. Attorney and Mrs. Leo Arnel Kaayaw and family, San Isidro, Iriga City. Naid Berinia, number 581-560, Zone 5, Fatima Salvacion, Iriga City, Camarines Sur. Marieta A. Nacario, Population Program Officer 4, Population Office, Iriga City. Zone 2, Santa Cruz Sur, Iriga City. Sa Indo Pugabos, Merry Christmas and a Happy New Year! I hope he won't forget to plant his castanets and to his reindeer say. Barreta Asin Plática ni Philip Baracena. Balik po
po kita rigdi sa tuyang programa. An AAJF Game Farm, San Juan, Erga City, nagpapaabot man sa Sendonin Merry Christmas. Yan man pala na pagkaaldaw at yan pong pagkahapon magkakaigwanin International Day of Persons with Disabilities. Diyan po ini sa Barangay San Esteban sa Banwaan po kana Nabwa. Igibuhon sa alas 2 din paghapon diyan sa Barangay Hall. Magkakaigwasindanin na programa and vocation visual audio presentation. Tapos susundan po yan kan Philippine National Anthem, visual audio presentation. Opening remarks ni Mr. Hospicio de la Merced Ulaso Jr. and Presidente kan PWD kan Barangay San Esteban. Tapos short message ni Honorable Esther Osa Penoso, punong Barangay San Esteban, Nabua, Camarines Sur. Message man kan Team 1 Nabua Aspirants. Inspirational message ni Honorable Attorney Fernando D. Simbulan, Municipal Mayor. Resource Speaker Mr. Jonathan Oliva, pambihira, Municipal Federation President. NFPWDs Incorporation, Executive Vice President, Camarines Sur Federation, PWDs. Closing remarks ni Honorable Erwin P. Gamban, Kagawad in Charge, Chairman, Committee on PWDs. Tapos, uyaman po ang mga barangay official sa panganod kan punong barangay na si Esther Osa Pinoso. Mga kagawad, Dennis Bombase, Michael Eugene Portuno, Edith Banyaga, Jonathan N. Villaflor, Erwin Gamban, Lope D. Olaso Jr., asinman Alvin B. Nantes. Ni po ang mga barangay kagawad. Tapos yaon man ang SK Chairperson, si Shaira Andy Monte. Barangay Secretary, Mrs. Lily Z. Sabareza. Mrs. Alejandra S. Vasquez, ana Barangay Treasurer. Sabi digdi, what's updates on sheet pile installation in Lupi, Camarines Sur as of today? Kasud ma po ini. DPWH Bicol is working tirelessly to ensure progress on the installation of sheet piles in Lupi, Camarines Sur. Surfacing materials for the toll lane traffic are now underway at affected sections of Key 0331 plus 000 LS Barangay Bulawan, Lupi, Camarines Sur. Meanwhile, efforts in Barangay Kabutagan will continue through the night as we push forward with this improvement. Rest assured, DPWH Bicol remains committed to restoring safe and efficient roadways for all motorists. Oya po ang comment kan sa tuyang mga kababayan lapit sa bagay na yan. Rest assured, DPWH Bicol remains committed to restoring safe and efficient roadways for all motorists. We prepare long-lasting roadways for all motorists. 2. I experienced this harrowing trip firsthand this Friday, December 20, 2024. Wara man lamang sa indong nakaisip mag-put up ning portalets in certain spots of that very long streets of unmoving vehicles. Oya pa, kun yan kuta so nasa priority nindo, bakong pagparabakbako nindo ang mga marhay pa na tinampo. Tapos ining prevention is better than cure, ika nga. Dapat nung last month nyo pa ginawa yan. Pansamantagal po ba yan? O ano po, target date po? Pambihira. Target date po. Tapos
Tapos sabi pa kay ning Saro, target date po forever, wala daw katapusan ang pag-repair. Hehehe. Yan nga nan sabi ko sa bago na dahil natatapos o dahil matapos-tapos ang reblocking yan po sa parting yan. Di sa First District ang Camarines Sur kay tupa yan. Dahil man pwedeng basulon kayan si dipuntong Congressman Rolando Andayo tamayo naman. Nagano ang congressman dyan si Congressman Horibata. Magkasumpay na ang tubo saka si Congressman El Rey. Dapat maghiro ka mo dapit sa bagay na yan. Makasupog baga pag abot digdi sa Camarines Sur, arog kaya ang nangyayari dyan sa First District. Sagkod ngon yan, dahil natatapos ang mga reblocking, pag-repair, kan tinampo dyan ay pambira. Sabagay, bako na po yan makangalas ngon yan ng mga panahon, halos ang mga tinampo baga, ginasanaan mga repair, dahil katapusan ang pag-repair. Kaya makwartahon ang DPWH sa perming pigre-repair ang mga tinampo na, dahil man nga ni dapat pagpara-repairon pa ni ba? Ani ba tultul pa man pigpaparakaralkal na gusto gayud mga gatak na tinampo. Ako nin turol-tula na tinampo digdi po sa tuyang lugar. Ako pag nagduduman ako sa parting norte sa may Pangasinan, Pampanga, bako man arog kaya na sige na sanan patrabaho kan mga tinampo. Na dahil na nagkakatarapos, duman pagtapos na ang pakasemento, mayo naman mga nagpapara-repair na gayo. Digdi po sa Bicol ay ano nang ginigireboy ni Digdi. Nangangahulugan, perming dakulan pundo. Sige nga nan patrabaho. Hindi ang problema man dyan, sige ang patrabaho, malasado man ang mga pakasimento. Dahil man pinapakararhay ang pakagibo, kaya gusto magpara-trabaho na sana, magpara-repero na sana ang tinampo. Hoy, kumusta man palan ki dating konsyal Sani Maestrado ka na siyudad po nin Irga, ki Amor Mio Agaw dyan po sa San Agustin, digdi po sa siyudad ka na Irga Pamangiraray. Tapos ki Miss Ella saka ki Etche Chavez dyan po sa Niño Jesus, Batu, Camarines Sur. Sharing man ki Engineer Paulino Laganson dyan sa San Vicente, Batu. Tapos ki punong barangay Nini Ablan kana San Jose Baaw, Camarines Sur. Manay Munching Maglapid asin man ki Lin Rambuyong dyan po sa Saudi Arabia. Kumusta man ki Manay Pinagunawon asin man ki Manay Hilda Rambuyong. Siyempre dyan man sa San Agustin, digdi man giraray po siyudad kan Irga, ki punong barangay Nestor Andales, asin man ki Kagawad Dado Ibasco. Digdi namamatian paman giraray ngunyan ang sobrang gabat kan traffic sa kalabaan kan Andaya Highway sa parte kan Ragay asin Lupi, Camarines Sur. Nasa lugar ang nagkapirang empleyado kan LTO asin PNP tanganing magmando kan traffic sa naunang bita ng lugar. Tapos ining ipinaluwas na po kan Bangko Sentral kan Pilipinas ang 500 sanggatos
asin 50 pesos na bills nagibo sa polymer. Sigon ki BSP Governor L. Remoluna, smarter, cleaner, and stronger ang mga polymer bill na ini. Kailan sa igwa ining advanced anti-counterfeiting features sinman mas sadit sa carbon footprint. Cleaner dahil tada ay manabubuhay nin haloy ang mga virus sin bacteria sa polymer. Stronger dahil anta mas nagahaloy ang mga ini sa sirkulasyon kaysa sa kwartang papel dagdag pa kan Bangko Sentral kan Pilipinas. Tampok man sa polymer banknotes ang mga imahe kan mga hayop pasin mga tinanom na makukuha sa naman sa Pilipinas. Ang mga disenyo kan tradisyonal na hobby sa nasyon, kaladawan mandigdi ang mga ini mayaman na biodiversity asin man pamanang kultural kan nasyon dagdag pa kaini. Magpupuon man na iluwas sa sirkulasyon ang mga bagong denomination kan polymer banknotes sa Enero 2025. Nainot nang nailunsar kan Abril 2022 ang 1,000 pesos na bill nagibo sa polymer. Positibo ang reaksyon digdi kan mga netizen, may nagkapira pang naghurot na gibuon man na polymer ang 220 pesos na denomination. Angas na 50 pesos sa lugar mahihiling. Post such a great improvement for our banknotes. Love it. I love the pictures. No politicians in Philippine money anymore, please. Yan lang. Kung mga dipunto ng mga politicians, dahil na palang pagparakaag. Kumbaga, dahil na pagparakaag sa denominations kan 100, 500, itong mga politiko. Legazpi City po pinagtanghal na grand winner sa Albay Best Rubbish Implementer Competition. Grabe man ang kaugman kan enterong syudad kan Legazpi sa probinsya kan Albay. Matapos na maging grand winner ang Legazpi City Veterinary Office sa katatapos pa sa ng 3rd Albay Best Rubbish Implementer Competition. Tapos ini man na naghahanda na naman po ang Office of the Civil Defense Bicol na magpautob nin mandatory evacuation bilang paghanda sa potensyal na bulos kan lahar halis sa Mayon Volcano. Ini matapos sabiyon kan pag-asa na ang katamtaman sagkod sa makusog na pag-uran ang posibleng mangibabaw digdi sa Bicol asin onsing iba pang lugar. Nabigan OCD na ipapautob ang mga evacuation pag nag-abot na sa threshold na 40 to 50 mm kada oras ang pag-uran. Tapos sabi pa digdi, mag-expect na dahnin na 4 hasta 5 oras ang may eksperyensyahan na traffic duman sa parte kan Ragay, Lupi, di po sa probinsya kan Camarines Sur. Road Spillway Advisory, sabi kan City Disaster Reduction Risk Management Office, Barangay San Jose, Erga City, asinman Santa Elena, Baras, Nabua Spillway. Tapos duman sa Barangay Santa Maria, Sabang Spillway, nag-apaw naman ang tubig. Kaya ingat-ingat po sa tuyang mga kababayan ng mga motorista. Bueno, inabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram. Nakaiba niya to sa lado technical si James Oco. Information si Tony Matic Saison. Duman sa transmitter si Bert Cabrillas.
Kuman po si Philip Serdan Barasena nagpapadyos mabalos kan sendong daing sawang pagantabay.